Ntsa lam pyaw yang, shinggyim nhpawng mu gaw, shinggyim nhpawng pyaw yang, nang ngai mi hkra, mungkan mung n pyaw ai. Mung masa lam gaw, ngai ten seng ai, kade koi yan wa rai tim, dai mung masa lam gaw, nang ngai shara. Anhte hpa lam hta mung, Karai Kasang lawm yang sha, anhte kabu lu ai re, awng padang lu ai, dai majaw gaw, Karai Kasang kaw e, anhte a hpang hpe akyu hpyi ap nawng u ga. Anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai, dai re ai majaw, agrin nga nna, dai mayam a kantang npu e bai hkum ahkang nga mi. Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring tsup ai Kasang Madu Karai Kasang e, anhte Wunpawng masha ni hpe amyu kaba langai mi tai wa lu na matu, Madu Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai amyu kaba langai mi tai wa lu na matu, hpaji rawng ai amyu, galu kaba ai, su hprang ai, kungzet ai amyu ni tai wa lu na matu, anhte hpe ninghtoi jaw nna, Madu Karai Kasang a mungga ninghtoi lu la ai hte maren anhte nhtoi htoi wa nna, anhte a asak hkrung lam ni tsawm htap wa ai, mungkan masha ni nga hkra zawn re na anhte nga hkra wa lu ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai magam bungli hpe Wa Karai Kasang shaman ya rit. Ndai magam bungli hpe Wa Karai Kasang shangang shakang ya mi. Dai ni anhte sa wa na matu lawt lu na hkrun lam hpe jahkrat dat sai hte maren, ndai majan, padang hkrun lam majan masing ngu ai ndai hte, Madu Karai Kasang a hpung shingkang hte rau sha, Madu Yesu Hkristu lakawn ai kata hta, anhte a ngwi a pyaw rai nna lawt wa lu ga, anhte hpe Wa Karai Kasang shaman ya mi, ndai magam bungli hpe Wa Karai Kasang shaman ya mi. Shing rai dai ni ndai anhte Wunpawng myu sha ni hpe, Wunpawng mungdan, mung shawa dap shawa yawng hpe, woi awn nga ai, ningbaw kaba hte rau, ginjaw komiti salang ni, dap awn laju hte, tau dap awn laju ni, hpaw awn ni tsang hte tsang, dap shawa ji nban yawng a matu mung, dai ni anhte akyu hpyi nga ga re. Wunpawng mungdan ting hta shanung nga ai, ap nawng daw jau nga ai, Madu Karai Kasang a kashu kasha shayi shadang ni, dap shawa ni, nkau mi shawng lam kaw rai nga re, yawng a ntsa mung Madu Karai Kasang gaw sin makawp maga ya mi. Hpun hpang wa hpang hkan e shim lam la taw nga ai, kashu kasha ni yawng a ntsa hkam ja wunli wunpawng Wa Karai Kasang shaman rit. Shing rai dai ni, ndai zuphpawng hpe e, woi awn nga ai, Madu Karai Kasang a atak sha hkringmang ni, mungga jaw la na, anhte tsawra hkungga kanu wa, dap awn laju hte, magam gun ni, langai hte langai, yawng hpe Wa Karai Kasang shaman ya mi. Anhte a matu n-gun lu hpa, anhte matu shawng lam kaja dik ai hku nna, anhte sa wa lu na matu, n-gun lagaw rai u ga, anhte hpe nang matu shaman rit, woi awn nga ni yawng hpe Madu Karai Kasang wa chyeju jaw ya mi. Shing rai ndai hpawng hpang wa dan kaw na ngut re ai du hkra mung, anhte a ngwi a pyaw asan apan rai nna, kabu gara awng dang ai hte, anhte hpang la lu na matu, Madu Karai Kasang wa shaman ya mi, Madu Karai Kasang wa lawm ya mi ngu nna, anhte hpa grai n tsun shi yang ai, mahkra hpe dang di lu ai, anhte hpe shalawt dat lu ai, Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta shawng ap da let anhte hpang wa na ga Kasang, Wa Karai Kasang e. Amen. Wunpawng myu sha, shawng hpa hpe, nga, jaw! Jaw. Mungdan hte, mungdan sha na matu asak ap na ma sai, myit rum share sha ni hpe, nga!